Молитвой начинается каждая встреча односельчан в красивейшем селе Биюк-Мускомье. Выходцы из села вспоминают тех, кто родился здесь, но был лишен родины из-за депортации. Встречи односельчан здесь ежегодно проходят с 90-х годов. Участники делятся историями о своих предках. Qartbabalarımız bu köyden. Menim qartbabam adı Alim, kliçkası Alim Uzun dediler. Ötken yılda kirdik, bu yılda barıp körip, işte, yaşaylar endi. Allağa şükür, mana er yıl kelemiz böyle köyler uçraşuvına. Mana adamlar da çoq bu yılda yağmur olğan içün çoqçılıq kelip olamadı. İnşallah, bunı bu qadarlıq adam keldi, mana yıldan yılına çoqaşa bu köylerniñ anaqasını. Qartbabam, qartanam bu köyden. Birinci sefer bu köydeşler körüşüne keldim, pek meraqlandım, pek güzel, dülber yerler eken. Bıltır kelgen edik, no er yerni körip olamadıq. Avası da başqa eken. Babam rametli çoq ne ete edi işte, bir-eki mandolinada yırlap, köyni aqlına ketirip, ağlap, ne etip, öyle ne etip, pek köyni maqtay ediler. Bizlerniñ tamırlarımız İbraim efendi molla yapılğan cenkten ögüne, erte keçingenler ğaripler. Bizler şu yanlardan başlaymız. Bitam taraftan bizler Ğanibay torunlarımız. Olar Mırzametlerden bolalar. Men endi bugün sizlernen körgenime pek mınanman, quvanışım. Çoqraq kelip körüşeyik. Çoq horluqtan keçip keldim saña, Ana-babam doğğan toprağına. Azbarlara baqıp yüregim sızlay, Keçmişleri eslep közlerim ağlay. Batı liman hamsısı damı iç unutılmaz, Sensiz, canım, bu dünyada yaşayış olmaz. Senden ğayrı kimsem de yoqtır bu balaban dünyada, Menim dülber Büyük Muskomiyam. Babam, qarbam meni İlyasov Halil, bu Büyük Muskomiya köyünden, frontqa özüni üç oğlunı, üç oğlu elâk oldı. Sağ qalğanlardan eki oğlu qaldı, eki qızı qaldı. Olarnıñ episini Özbekistanğa 44 senesi deportirovat ettiler. Er yılı dua oqup, azizlerde añamız köydeşlerniñ episini. Обязательный ритуал каждой встречи – посещение Азиза, которых в Бююк-Мускомии два. Bizim köyde, Büyük Muskomiyada, eki dane aziz bar. Bütün a bu Baydar etrafı, kim olsa olsun, qaysı köyde olsun, olsun Urkusta olsun, Uzuncı olsun, daa bir Qaytu, episi köylerde, Savatka, Saqtı, olar episi evelde başta kelip azizlerde dua yapadılar, çare köre, kim ne bile, soñ özleriniñ köyüne barıp ziyaret ettiler, degen kibi. Evellerde öyle edi. Oğraşmaq meselesi, tütüncilik bar edi, meva, soñ nasıldır bir daa başqa bir nasıldır oğraşqan dağlar bar edi, dağcılar deyik. К сожалению, с каждым годом на встрече все меньше стариков, родившихся в Бююк-Мускомии. Одна из немногих – Лиля Мусаева, ей 91 год. Она помнит свое детство в Бююк-Мускомии. После депортации она сумела вернуться в родное село. Men Büyük Muskomyalı Musa ağanıñ qızıyım, Aliyev Musa. Doğma bu köydemiz. Babam tütün brigadiri edi. Babam tütün sata edi. Bizler fide taşlaydıq. Orusça Davay rassada degenini aqılma bar. Babam keçirgen vaqtında vasiyet etti, Eger ne olur, dedi, bir daa Qırımğa qaytsañ, dedi, köyge bar, dedi. Ana bu köyge keldi. Ana 32 yıldan berli mında oturamız. Evimiz artta edi, yıqqanlar da bina keçirgenler, evimiz yoq. До депортации село было почти полностью крымско-татарским. Сейчас здесь проживает около 20 крымско-татарских семей. Mına qısmet oldı, sürgünlikten soñ kene de qartba dedem, ana tarafım qartba dedesiniñ yerine keldik. 89 yılı kelip. Bir yere yerleştik. Soñra anamı köçürip keldim, qorandamı köçürip keldim. Ana ondan berli mında yaşaymız. 88-de men mında keldim birinci. Pogranzonada kimseni yibermediler. Allaya şükür, men yerleştirdim mında. Tamırlarıñız bu köyden ya da? E, bu köyden, bu köyden tamırlarımız. Men çoq quvanam, ana, cemaatlar yığılıştılar. Каждая встреча односельчан в Бююк-Мускомье проходит как праздник. Участники собираются за общим столом, как одна большая семья.